Singx Nzung 853 wuov pin sou ninh nyei zaang yiem naaiv. Singx Nzung 85 zaang. Nor dauh gorngv daux gaux tov Tin-Hungh korv-lienh I^saa^laa^en Mienh. Nzaangc faix nyei, yie yaac oix doqc jienv nzaangc faix nyei bun meih mbuo hiuv duqv naaiv nzaangc faix mv baac maaih eix leiz nyei orqc. Jiu bun dorh nzung nyei mienh. Ko^laa nyei zeiv-fun zoqc nyei singx nzung. Da'yietv yiemc. Ziouv aac, meih ceix en bun meih nyei deic-bung, meih bun Yaakopv nzuonx daaih duqv longx hnangv loz wuov nor. Da'nyeic yiemc. Meih guangc meih nyei baeqc fingx nyei zuiz-nipc, zorqv nqoi ninh mbuo zoux dorngc nyei yietc zungv zuiz. Selaa. Da'faam yiemc. Meih dingc njiec, maiv qiex jiez ninh mbuo. Meih huin nzuonx, maiv nouz ninh mbuo aqv. Da'feix yiemc. Yie mbuo nyei Ziouv, Njoux Ziouv, Tin-Hungh aac, tov bun yie mbuo duqv longx hnangv loz wuov nor. Tov guangc nqoi, maiv dungx qiex jiez yie mbuo. Da'hmz yiemc. Meih oix qiex jiez yie mbuo taux yietc liuz fai? Oix nouz yie mbuo taux maanc gouv maanc doic fai? Da'luoqc yiemc. Meih maiv bun yie mbuo aengx fingx jiez daaih weic bun yie mbuo kaux meih duqv njien-youh fai? Da'cietv yiemc. O Ziouv aac, tov bun cing meih ziepc zuoqv nyei hnamv yie mbuo, aengx zorqv meih nyei njoux en ceix bun yie mbuo. Da'betv yiemc. Yie oix muangx Ziouv Tin-Hungh gorngv nyei waac. Se gorngv ninh nyei baeqc fingx se ninh nyei cing-nzengc baeqc fingx, maiv aengx nzuonx mingh zoux hngongx nyei jauv, ninh laengz bun ninh mbuo duqv baengh orn. Da'juov yiemc. Ninh nyei njoux en ndongc haaix zungv yiem nitv fatv, taaih ninh wuov deix mienh weic bun ninh nyei njang-laangc yiem yie mbuo nyei deic-bung. Da'ziepc yiemc. Ziepc zuoqv hnamv nyei jauv caux hnyouv zingx nyei jauv se oix faanv buangv. Baengh fim caux baengh orn oix zom jaax. O, yaauc gorx, ziepc zuoqv nyei hnamv nyei jauv caux hnyouv zingx nyei jauv oix faanv buangv. Baengh fim caux baengh orn oix zom jaax. Mbuo zoux longx nyei se hnangv deix Ging-Sou nor, baengh fim caux baengh orn se zom jaax, mbuo se duqv njien-youh aqv orqc. 11 yiemc. Ziepc zuoqv nyei jauv oix yiem ndau cuotv. Baengh fim nyei jauv oix yiem wuov lungh mangc njiec. Yiem naaiv baamh gen naaiv Tin-Hungh maaih baengh fim hnangv, mbuo baamh mienh aah, mv maaih baengh fim oc. Tin-Hungh yiem gu'nguaaic lungh mangc njiec ga'ndiev, mbuo baamh mienh se baengh fim nyei Tin-Hungh oc. 12 yiemc, Ziouv oix zorqv longx nyei ga'naaiv bun meih yie mbuo. Yie mbuo nyei deic-bung ziouc aengx cuotv gaeng-zuangx longx. 13 yiemc, Baengh fim nyei jauv oix yiem ninh nyei wuov ndaangc mingh, weic liuc leiz jauv bun ninh nyei zaux caaiv. Ging-Sou, tov Tin-Hungh ceix fuqv meih mbuo. Ging-Sou nyei waac longx nyei. Tov meih mbuo longc meih mbuo nyei nyouh qaqv, aav laanh mbuox jiex laanh. Tin-Hungh oix ceix fuqv meih mbuo oc.